Blok B nomor 9. Hah? B nomor 9. B? Iya. B? 9, iya. Masih ada mobilnya di depan itu. Coba, Bang. Oh, iya. Belok kiri, belok kiri nih. Oh, iya, Mas. Oh, iya. Rizky. Tabe. Iya.